Niklaus z kryminalnym nosem. Ale nie padłem ofiarą pobicia, padłem ofiarą poparzenia słonecznego. Także smarujcie się, jak się takie nazywają te? SPF. SPF. Proszę Państwa, po śląsku się godo, że wszystko zależy od Eli. Eli mi się będzie chcieć. No i nam się dzisiaj chce. Ale dzisiaj nie Ela, dzisiaj Krystyna. Dalej to oglądajcie. Czy wy w swoich miastach macie przy chodnikach małe pola? Proszę, tutaj przężyto, gryka, świeżop, dzięcielina, jak śnieg biała. Przy okazji dla Państwa sprawdzimy, jak stan remontów bytomskich. Piekarska, no chyba jeszcze nie skończona. Ale można już pochodzić po ekskluzywnym odcinku nowego chodnika. Ua, ale mi się dobrze chodzi. Łoje, ua, uo. O, pimpek. A tu Patrycja, patrz, jak dużo zużyli potężnych klocków Lego. No tu letkie niedociągnięcia są. Jeszcze trochę, jeszcze odrobina do roboty faktycznie, no możliwe, że jest. Tam w oddali elektrociepłownia Sząbierki i wątpię, żebyście coś widzieli na tym małym zoomie, ale wieża przykryta została w końcu rusztowaniem. Gdyż w końcu po tylu latach nowy właściciel szybu Krystyna zaczął już powoli przystępować do jakiegoś remontu tego obiektu. Oczywiście zagospodarowanie i odrestaurowanie tak ogromnej budowli, no to nie jest rok czasu ani 2 lata, ale najważniejsze, że się już coś zaczęło dziać. A my w tym momencie kierujemy się, już jesteśmy bardzo blisko zabytku, no nie mniejszego kalibru. O, idziemy tam. Tu zauważyłem jakąś tabulkę, której nigdy nie widziałem wcześniej. Pamięci wszystkich górników i pracowników KWK Sząbierki, którzy ofiarowali swój trud dla rozwoju śląskiej ziemi w latach 1873-1997 i herb Sząbierk. I to wszystko zresztą na pięknym, zabytkowym, ceglanym budynku. No i dotarliśmy. Żeby pokazać Wam skalę tego ogromnego obiektu, zresztą patrzcie. Taki jest ogromny. No i pokrótce znajdujemy się na terenie kopalni Sząbierki. A w zasadzie to kiedy tu powstawała kopalnia, czyli w roku 1870, kiedy powstał tutaj pierwszy szyb, nie taki jak ten, tylko o wiele starszy, innego typu, tak zwany szyb basztowy, wybudowany w latach 1870-73, to ta kopalnia tutaj nazywała się kopalnia Hohenzollern, na cześć oczywiście władających Niemcami, których Bytom był częścią, jak i cały Śląsk dynastii. No i 2 szyby i 2 wieże wyciągowe. Tutaj mniejsza wieża Ewa i tutaj potężna Krystyna. Szyby dawnych kopalń, jak wyglądały, można zobaczyć na przykładzie szybu Andrzej w Rudzie Śląskiej. W tym miejscu zachowała się w środku ta stara konstrukcja tego szybu basztowego, które budowano tak jakby na wzór jakichś wież zamkowych. Można to jeszcze zobaczyć na starych zdjęciach. Tu oczywiście, gdzie ja chodzę, była masa różnego rodzaju zabudowań od tej kopalni, między innymi budynek cechowni, po którym już nie ma śladu. Masa wszędzie tutaj torów kolejowych, którymi ten węgiel był potem transportowany. Zresztą tutaj widać ślady jeszcze po jednym budynku na tej ścianie, który łączył szyb Krystyna z szybem Ewa. No niestety dawnej kopalni Sząbierki zostały w zasadzie tylko tutaj jakaś prosta bryła, szyb Ewa i Krystyna. Ten szyb w takiej formie, jak go tu widzimy, był budowany w latach 1927-29, czyli widzicie, przy przecież wydawałoby się technologii o wiele, no nie tak zaawansowanej na pewno jak dzisiaj, 2 lata zajęło tylko zbudowanie takiego monstrum. Ten szyb w swojej pierwszej wersji, jak i w tej nowej, do 1945 roku nazywał się Kaiser Wilhelm Schacht. No oczywiście na cześć cesarza, tak zwanego u nas na Śląsku Wilusia, cesarza Niemiec. No i w 1945 roku, kiedy te tereny, bo Sząbierki, warto przypomnieć, do Bytomia zostały włączone dopiero w roku 1951. To kiedy to wszystko zostaje włączone do Polski, szyb ten otrzymuje nazwę Krystyna. Tą potężną konstrukcję zaprojektował architekt z Gliwic,
pan Becker. No i mamy tutaj 57 metrów wieży wyciągowej. W środku jest konstrukcja stalowa, której z zewnątrz nie widać, bo wszystko obudowane jest piękną cegłą klinkierową. A to, jak zaawansowana to była architektonicznie budowla, wieńczyły jeszcze 2 poziome z obu stron rzędy okien. No na tamte czasy po prostu budowlany majstersztyk. Nie mam żadnego pisemnego potwierdzenia takiej informacji, ale z tego co wyczytałem, to ten szyb, kiedy powstał, była to jedna z największych i najbardziej zaawansowanych konstrukcji tego typu na całym świecie. No i jak możemy zobaczyć, niestety stan w tym momencie ani szybu Krystyna, ani szybu Ewa nie jest najlepszy. Kopalnia Szomberki już nie istnieje. Szyb Krystyna stał się własnością prywatną. Kilka razy miało to być komuś sprzedane. Potem się jakoś okazało, że właściciel chciał sprzedać tylko sam szyb, bez terenów tutaj przyległych, co sprawiłoby, że jakby będzie kompletnie bezużyteczny i nie będzie się go dało na żadną inną formę zagospodarować. A to jest zabytek nie tylko w skali miasta Bytomia, czy w skali województwa śląskiego, czy Górnego Śląska, ale ta budowla jest zabytkiem skali europejskiej i światowej, ale pozostaje mieć nadzieję, że w końcu może zostanie to sprzedane, czy może miasto będzie w stanie przejąć te obiekty i zagospodarować je. W zasadzie powiem Wam, że przy tego typu obiektach to nieważne, na co by to było zagospodarowane, a można by z tym zrobić naprawdę mnóstwo fajnych rzeczy, o czym mówią przykłady tego typu budowli z Polski i ze świata. To nie może zniknąć, to musi zostać zachowane, bo to tak samo jak elektrociepłownia Szomberki jest katedra industrialu. Jest to jeden z ostatnich takich śladów potęgi Górnego Śląska, przemysłowej i technologicznej. Są pasjonaci, są stowarzyszenia, które mocno od lat walczą o zachowanie tej budowli. Ja tutaj pod spodem, pod tym filmem podlinkuję Wam też petycję. Ja wiem, wiecie, powiecie, że co tam dają petycje internetowe, ale działanie pasjonatów i na przykład internetowe petycje sprawiły, że w tym momencie na Żabich Dołach nie trwa wycinka drzew i być może, mam nadzieję, nigdy do niej nie dojdzie. Także myślę, że nic nie stracicie, jeżeli tą petycję online, która jest tutaj na dole, podpiszecie. Ja już to oczywiście też zrobiłem. Zapraszam Was się tutaj wybrać, jeśli jesteście z okolicy. Oczywiście do środka nie ma tam wstępu. Zostało to jakiś czas temu otoczone siatką, bo było to miejsce, do którego gęsto przybywali różnego rodzaju urbexowcy i miłośnicy mocnych wrażeń wspinali się na górę, co oczywiście nie było najbezpieczniejsze. Ale obejrzeć tutaj taki piękny pomnik, taką katedrę industrialu, myślę, jak najbardziej warto. I tutaj kończę ten krótki materiał i żegnam Was spod Ewy i spod Krystyny. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie jakąś ocenę, zostawcie jakiś komentarz. I co, mam nadzieję, że kiedyś będę tutaj mógł wrócić i opowiedzieć Wam, patrzcie, takie 2 piękne obiekty stały i niszczały, a teraz zostały jakoś pięknie zachowane, jakoś pięknie zagospodarowane. Tego bym sobie życzył.